Ti piace mangiare la mela? Ti piace mangiare la mela? No lo capi, no lo capi. La grande suerte de sacar aca este... Que no... Bueno... Si... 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 Bueno, vamos a... Bueno, vamos a... Bueno, vamos a... Come ti piace la mela? Coglie la prima mela, cogli la prima mela... La, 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 la... Buh! Buh! Si, a mi abraz la tensión. Bueno, este... Se abrió... Solo. Si... Al otro día de cuando estamos corriendo... A mi abraz la tensión. Si... Ti piace la mela? No, con suerte. Dice... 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 G Molto ping. Molto ping. Molto ping. Pasels. Grazie a tutti.